थांलायसैनाय Norok thang lai da tong tholai da tong dalai da tong agui hello guys faidi paikaso bhai tong bai tungtini hain hain nai jak suknai angwan chaya patu abuk boro thangna nai tong lai fu गाय थांलायसैनाय mono ang tin norok sana faita borok boro thang boro phai koitao thulai koitao chalai tomo khai kheleya torno tuyo hinge faidi biskok saiwai direct video thangmala laisina गाय थांलायसैनाय boro thanglai nai boro bengdigi nono bang nogo moda siding cycle lang mani oro siding hai ke kubak lai khikruk blam kuri roi thanglai nai hintong lai hinkele जे थांलायसैनाय thangni thanglai tong phalai tong tholai tong khailai tong dalai agui mendra ang kon phon chai malia tam sasinai buma khang oburini taba khelena yang thanglai ning tam buji da sadi hai na yango mai de chaka sabno song bo bo sabno song mai de chaka hinai nu buinung hai ke jora ma pe mai chau hinta tomo manchu nung chuno hai ke chuno khikruk bumuti mai chana hada ma tongjak 니니 몽 따모 사디 ani mung uri kotor bin mung uri kotor tolro kaham ge sinari ko bono borok no shampoo bairi susunai rok iko बजागानि नों bo jagani kosok kakhar hakor blamni chunglenin pararok boro chung semna tam khane hino tam khane ha tamla chin tipra juk buri rok ba haino tai ko 아잉어 타게 승라이시나이 아잉어 타게 꺽 살아이시나이 너 himo buri tam ka ma tam video chang drop ni simi thanani yang thanani sai tamoni amaro san hno bo loka hap ka hangke bohok tisi ka hamdar ng thini dara legend to buji thamai kan botam san bor thana rokhin amorok to norno khuluge asu khwai sana nanglakna bare bar tho hemdi ang thana hingena buji thamai kana oh chabla ta mona chaja khno bo wokma 3-4 phagi bazak mukha hojrop jana da tolro nor ka hamge sinna do chalano bini no khikruk blam kurui plus no rano sungmano bo hinge bahke khisa hne oma ang samia bo kase semano bono sungdi eh kok broccoli man thu kok bro only man bono chin english man no kok ma sari nai Start the timing the long in the short video. eh kok broccoli man Oh, yes, stop. Hey, bro. kaham kana buji chalai ma khana bole english kok ro bosi once to the one chance sana hingele chuno tailik aw kei ko boron ta thalik no khoilik ne rok kota omte hema samang no buri rok no hatar hasene boro rok no kok boro kok prungoi pura ses khaika তুই তো বাংলে কয়থা আছে ওই ক hen ta mumbai ka no chin tipra saro kaham bo semelia khami bo semelia kosob bo semelia mona bo semelia kobor no sidis pyogli yo loikhamu fuini sa am sukke bobini sadar kotara motok jaka hanta omo kobor kun semi aji khata no aji kha bini ne aji khata 바보 방에 동라요 Endra khanai malia ta bole ang thang tongo thangra rok bai nong thlang bai phaljak tong ai tak to tong busada man tong thoi chau enjoy de khai tong amo chunen thangya tung momo na kok ma sung lainai aboni tiyoi tamo khainai khaya momo chungno na kasa kok sona mu chungo ajkalo tripura rogo bini di be bini busai kharbo bin busabe bin bi kharpo bothalai po hamjak lai po amor no tui tam sana mu chung Bohai borok tong khang kan ke o jagawa sungburi rok tong mangalak sungburi rok ke bo phana tong mangalak ke bo phana basi mangalak tripura jukun sa hawa bohai sala tong khang ke o ma hai borok ma jelo dana nangu belai khe momo no hambai kisa sa jora chumai kurungma bagai amte hakai nong samong kaham tangoi tong di ni life wo bui bai kaham hinjak nak tuikhe inke so tini video am jora nong situng inke video no tafna like khai kongke like khare di channel jora first time phaitona ro subscribe khai kongke subscribe khaina di hai tai no rok mo video no nong dolong no je masa share khari tini kicha video bara nong kha tanga hingke ang tini mo video views em narung ar din bisingo 3k complete khari ta ke amano do dol rok thangka do malai no bahai next video ti pra sai lok thung thangka bye